monga tikudziwa mdziko muno ambiri amamva kwambiri chichewa ndiwalole mayiwa kutino atiwerengereso kalata yathu mu chichewa kuti imveke bwino lomwe kumidzi konse kuti kodi message imene tabwera nayo ndi message ya mtundu wanji. Thank you. Nsikoma kwambiri. Press statement June 19, 2025 Lilongwe. Amalawi akufuna zisankho za chilungamo ndi zovomerezeka. Tikufuna kudziwitsa dziko lonse kuti Amalawi akufuna kwabwino pansi pa utsogoleri wa Citizens for Credible Election CFCE awoza zionetsero zofuna kufusa bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission MEC kuti lidzachititsa zisankho zovomerezeka ndi Amalawi onse komanso mosabisa kanthu. Tinene pano zionetserozi ndi zofuna kukakamiza wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Ntalimanja komanso mkulu wa zisankho Andrew Mpesi kuti atule pasi maudindo awo kamba kuti sangakwanitse kuyendetsa zisankho zokomera onse. Pofuna kuti Amalawi amvetsetse anthu awiriwa ndi okhudzidwa ndi chimodzi mwa zipani zomwe zikutenga nawo mbali pa zisankho. Akuluakulu omwewa ndi omwe akhala akukaniza kuti nthambi zina zokhudzidwa ndi zisankho zisachite kalondolondo Edith Kalembera wa zisankho. Komanso akhala akukakamira kugwiritsa ntchito makina a smartmatic. Izi ndi zifukwa zina zomwe taona kuti zikuwapanga kukhala anthu osayenera kuyendetsa zisankho za chilungamo zochitika poyera ndi zovomerezeka. Tiwakumbutsa Amalawi kuti dziko lino pa 14 Juni chaka cha 1993 linasankha kukhala ndi ndale za zipani zambiri ndipo mphamvu zinaperekedwa m'manja mwa Amalawi ndipo izi amenera kuchita zaka zisanu zilizonse kudzera mu zisankho. Bungwe la CFCE likumema Amalawi kuti asaleme kukakamiza bungwe la MEC kuti lizitsegula khomo lake kwa mabungwe okhudzidwa kuti athandize kuyendetsa nawo ndondomeko za zisankho pofuna kuti zisankhozi zidzakhale zovomerezeka ndi onse. Mmene zikuonekera pano bungwe la MEC lomwe likuyenera kukhala ngati lifali monga zikhalira pa masewero ampira ilo likuchita zinthu zopangitsa kuti anthu asakhulupirire. Mwachitsanzo kulola mabungwe ena kuchita kalondolondo wa Kalembera wa zisankho ndi zina mwa zinthu zomwe zingapangitse anthu kufunsa kuti kodi bungweli likubisa chani ndipo likupangira ndani zimenezi. Pakali pano Amalawi akufuna kuti kaundulayo awunikidwenso koma powakaniza kuti atero kodi tikuyenera kuwasungabe anthuwa maudindo awo. Pa zifukwa zomwe takambazi bungwe la CFCE lichititsa zionetsero kuyambira lachinayi pa 26 June 2025 mpaka pomwe Justice Ntalimanja ndi Ampesi atule pasi maudindo awo kapena achotsedwe maudindo. Ku Lilongwe zionetserozi zichitika kuyambira pa bwalo la Bingu National Stadium kudzera msewu wa Area 18 Interchange kudutsa mu Capital Hotel roundabout ku City Center mpaka kukafika ku Chisankho House komwe tikapereke chikalata chathu. Khosolo ya boma la Lilongwe tayidziwitsa kale za zionetserozi monga mwa malamulo. Zionetsero zina zichitika ku Mzuzu, Mangochi ndi Blantyre. Tingokumbutsanso mkulu wa polisi kuti malingana ndi lamulo la polisi iwo akungoyenera kupereka chitetezo kwa anthu komanso katundu wa anthu osati kuletsa zionetsero kapena kuyikira kumbuyo zigawenga zoyenda ndi zikwanje zomwe zimafuna kulepheretsa zionetsero za mtendere. Zomwe wambiri.